Ada be, gimana? Ya beda rusak. Sudah dandan ke bengkel boro-boro, gua gak duit dari mana? Nih biarin gua ketokin apanya be. Bisa ya syukur, kagak ya udah tuh berantakan begini. Pada nyusahin orang tua. Kalau kagak nyusahin gua ngapa tau anak? Saking be anak bontot. Anak perempuan satu-satunya. Gua lagi pengen gua intinya mah. Nih pengen tahu gua ketokin nih. Tuh, tuh kali be. Jadi ya syukur kagak udah. Apa nyusahin liat gua. Kesel banget, mayat mana tahu lagi. Malo, malo. Lah, lah nyusahin banget. Si Manda dah. Aduh, aduh, aduh. Ampun dah. Ngapa sih, Bang? Marah-marah mulu. Tuh anak lu. Dandanin beda banget katanya. Baru ke bengkel kamu. Udah sepeda udah rusak, mau diapain? Biarin udah nggak bisa mah, jangan didandanin. Lah, ande marah-marah bae mah. Udah besok gua ganti bambu. Udah bodoh ah. Udah biarin, nggak udah rusak mah. Rewel anak lu nu semanda. Baik dia nyusahin banget orang tua. Tuh, beda tai nih makan. Tuh. Repot gua. Aki-aki kenapa tahu marah-marah mulu? Ma, ada yang beli gado-gado, Ma, nungguin. Siapa, Neng? Saya, Ma. Iya, dulu ya. Dulu, Neng, tunggu. Ya, yang beli pada kabur dah gado-gado. Tadi dulu, Neng, tungguin. Lah, Mbak, ono warung gak ditungguin, Mbak? Lu mau kemana? Ono ada yang beli gado-gado dah. Pada Tapi kabur, dia lu nyompot dulu pada kabur dah yang beli, Mbak. Harus kita jaga. Harus rumah baik. Oh, gado-gado masih ada? Udah habis. Habis lah, saya lapar banget ini. Udah Habis, besok lagi. ternyata. Udah nggak ada habis, besok dah. Ya udah besok atau besok Iya, dagang. Besok mau tungguin dagang. Emang beneran habis, Po? Habis kata G, ada ono udah ulakan lagi buat bocah no mesen dari tadi. Besok atau saya tungguin ya. Besok ya lu. Tinggalin. gitu. Iya, gue tinggalin. Daripada nungguin Neng ya dari tadi ya. Tadi dulu Neng ya. Berapa bungkus gado-gado Neng? Satu aja. Aki-aki marah-marah mulu gue mah puyeng. Iya ini lupa pakai cabai nggak Neng? Oke, Pakai, iya. Pedas apa enggak? sedang aja. Iya dah. Neng pedas ya, Po? Iya. Puyeng emak Neng. Oh, no, baba lagi marah-marah mulu. Deh. Apa sendiri nih nggak ada yang bantuin? Kagak. Nona sepeda Manda rusak, aki-aki marah-marah bae. Oh no, set. Puyeng emak ini. Kudu dilem biru kali itu sepeda ya, Neng ya. Iya ganti yang baru kok. Pusing banget emak Neng. Anuin dah. Pedas-pedas deh pada jontor bibirnya bocah. Pedesan. Aki-aki marah-marah mulu sepeda si bontot Amanda rusak. Mana emak deh goyang mulu. Ayo pada pegel pinggang emak Neng. Goyang bae dari pagi. Ini mau gua. Dagang-dagang. Jangan bulak-balik ke rumah. Ya, ilah udah kagak gajai. Mundar mandir, mundar mandir. Dagang diam-diam di rumah atau tungguin warung kan enak. Nah itu. Nah pemirsa semuanya penggemar Serang Kreator, besok kita berjumpa lagi bersama warung gado-gado Polia. Mantap gak coy?